Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This program is brought to you by the City Government of Legazpi, headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Isyu, Barreta, Istorya, Gabus Maandar,
Uya na ang pagtukar kan mga isyu, bareta asin mga istorya sa satong nasyon. Kasabay ang balanse asin patas na pagtatar kan mga isyus kanalaw. Daing pigsusurungan, kundi ang katotohanan. Sarabay ang pagandar, programa Arandar Bicolandia. Pag-iriba si Ariel Andes Arrieta sa programa Arandar Bicolandia. Digdisa na sa BicolNet TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Minutos makalisan na alas 4 ng pagkahapon, digdisa na yan sa BicolNet TV. Mga kasurok, mga karandar, aniyo na naman kita, giraray ang pagbabalik. At ang inawara kang 1 week. Pinadara ako kan istasyon sa Thailand for 3 days seminar. Kaya pasensya na kamo, alangan man sarong aldaw pag-abot magprograma tulos. Medyo masakit, mapagal sa biyahe. Anyway, di nawawara sa ire ang sa tuyang programa. Live na live po kita digdi sa BicolNet TV, ang kasurog kan Bicolano. Bako lang palang worldwide. Siyempre sa ngaran kan sa mga station manager, Maestro Nela Tuon. And kan sa mga production manager, PM Tony K. And of course, ngaran kan bilog na pag-iriba digdi sa istasyon sa BicolNet TV. Nitabi si Ayi Andes Arrieta Mangiraray. Kasabay nito sa sa kada alas 4 ng paghapon. Siyempre, mag-restoryan kita mga dapat pag-istoryahan, mga pangyayari sa satuyang kapalibutan. Pwede tabi ni Dua di paabot mga kasurog, mga karandar, digdi sa programa, kung ano man ang saydong mga obserbasyones dyan sa saydong kapalibutan. May mga gusto ka mong ipaabot sa mga nononongdan, pwede tabi yan, ipagi digdi sa programa, sa pagi sana sa pag-type dyan sa comment portion kan saydong mga monitor. Petsa 24 kan bulan na Hulyo. Oy, sa mga naka-birthday, happy birthday. I-advance happy birthday ko na. Si Kuya Gob, Attorney Grex Lagman. Kuya Gob, happy birthday sa imo. Hali po yan sa pamilya kan Albay Bicol Region. And sa gabos na clubs, Eagles Club kan sa Iraram kan Albay Bicol Region. Siyempre sa Panginoon kan sa muyang Albay Governor, Albay Bicol Regional Region Governor, Kuya Gary Mayor. Kuya Gary, yaong ka na sa pag-antabay, magpaharamdam katabi. And siyempre personalmente, hali sa sako. Happy birthday. And duman sa nagkasilibrar kan mga anibersaryo, happy anniversary. And duman sa may mga fiesta, happy fiesta. And syempre duman sa mga kamunduan, lalo na itong may mga kapamilyang nagparam na sa ibabaw kang kinaban, talagang mamundo po yan, mga kaarandar, mga kasurog, sa lado kan mga nagkawarlat, kung kaya ang programang ini nakikisumaro po sa saindong pagmundo. Condolences po sa may mga gadan. Mga kasurog, mga kaarandar, pwede tabi nindo i-share ang sa tuyang programa, asin magpartisipar, mag-intra, mag-comment po kamo.
Maski anong comment, pwede dyan. Pwede nga nindo gamiton ang programa kung igwa ka mong gustong ipaabot sa indong mga namumutan sa buhay. Ano yun man digdi sa laog kan Pilipinas o nasa luwas, tanadadangog po kita, nahiling po kita worldwide. Basta day magbuhi sa satuyang programa. Bebs Perol. Shout out po, sir, watching here in Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Maray na hapon po sa mga taga-Albay, lalo na sa munisipalidad kang Manito. Keep safe everyone po. Uyugon mo ang parantabay ta. Primerong parantabay, hali po sa Riyadh. Kingdom of Saudi Arabia. Si Bebs Perol. Bebs, good morning po sa imo. Anong oras na tabi dyan sa imong kinamumugtakan? Digdi sa Satuya, sa Pilipinas, lalo na sa Albay, alas 4:14. Dyan tabi sa imo, anong oras na? Sige po, pwede po magbati. Mintras day pa kitang pigtutukar na isyo, ngunya na hapon. Sa laog ki 5 minutos, pwede pa po kamo magpa-kibol-kibol kan sa indong lubot sa tono kan sa tuyang kansyon. Ay, sa mga kunyan ha, sa mga kahimanwata sa bilog na Pilipinas, ikwa palang kitang bagyo, kaya palang arog kay ni an sa tuyang panahon. Ang bagyo na pigngaranan na luminaog na nga ni sa satuyang area of responsibility na pigngaranan na Igay. Si Igay tabi as of alas 11 kasubagong udto paluwas na ang signal sa kada lugar kan Luzon. O magmati po ha, magmati kung ano ng signal ang satuyang mga lugar. Sa Luzon lang po ini uni po sa parting Luzon, signal number 1 na po ang Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, the rest of Quirino, Nueva Vizcaya, Batanes, Masbate, including Ticao Islands, Burias Island, Quezon, including Polillo Islands, the rest of Aurora, Benguet, Ilocos Sur, Ilocos Norte, La Union, Nueva Ecija, Pangasinan, Tarlac, Zambales, Bulacan, Pampanga, Bataan, Marinduque, Cavite, Metro Manila, Rizal, Laguna, and Sorsogon. O dahil po kaintraan Albay ha. Kasuhapon ay kasubagong kunyan forecast na alas 5. Kaiba po ang Albay sa signal number 1. No, di paparayo po ang bagyo ha. Paparayo ng tutukal sa Albay. Di nangagi parte. Kung kaya sangon yan alas 11, kasubagong alas 11 forecast, mayo so Albay sa signal number 1. Sorsogon and Masbate na sanan sinakob sa partikan Kabikulan. Pero maluya man po yan na sana padagos na paluyahon kan sa tuyang kagurangnan ang signal na ini asin malusaw. Ang bagyo ini bago umabot duman kung sain man na partikan Kinaban. Tanganing daiki madanyaran. Lalo na digdi sa Satuya sa Albay, tabata nang nagsasapo ang iba sa satuyang mga kabarangay o kaya mga kahimanwa kasurog, kaarandar, kan pag-alboroto, kan bulkan mayon. Kaya tama na po inimpig sa sapo kan sa muyang mga kababayan. Mapagalon po ang buhay sa evacuation center. Pero may namati akong istorya, totoo po ini, nadidipisilan na ang mga evacuees kung sa ininda, isasaray ang mga pigtataong mga relief goods. Yugon mo an. So gustong sabihin, nagsusupay tabi ang ayuda sa satuyang mga katugangan
na yaon dyan sa evacuation center. So gustong sabihin sa Giraray, na daiman nagpapabaya sa tuyang gobyerno, lalo na ang sa tuyang mga lokal na gobyerno. And sirigmanan ng stakeholders and non-government organization sa pagpapaabot nin mga ayuda sa satuyang mga kahimanwa na napiktaran kan pag-alboroto ni Vulcan Mayon. Bay kamukaan pagtaramtabi mga evacuees, na dahil nakamukin nakakagan, tataming igwa pa po kinag-aarabot. Mataram so ibabako man niya kami, dahil man niya kami ka nagtaram, may namati ako. Pero sana naman, aram ko, bako man gabos, baka siya lang, o nagkakaraw lang ito. Pero dahil po magsuba, imbis na may magpadara pa, dahil nasa surupay na ngaya. Problema kayan kon, madangog kan mga stakeholders and non-governmental organization, dahil nangya kita magpadara, surok-surok na sa papalangayaan mga ayuda. Lalo na so maabot dyan sa Indo, lalo na dyan, particular sa parte ka na Santo Domingo, Albay. Oy, good morning kay Sir Bong Banda. Good morning tayo sa imo, Sir. Ang saro sa major sponsor, kan samuyang ang samuyang sinagibong Oplan Mayon Airsoft Competition, na iyan pong mga proceeds na yan, dahil po kinakwa kaya ng organizer ni Singkong Duling. Dahil po, ang gabos po na proceeds kayan dadarahon po duman sa evacuation center kan Santo Domingo, Albay. Ay kung araw ka na nagsusukpay na, garotar man ko na sa nasupagiriban na dahil nango na. And syempre, tawang kong pagsaludar ang mga nasa likod kan pig sa gibong Oplan Mayon Airsoft Competition. Gusto kong pasalamatan, inot sa gabos. So, Airsoft Sunday, sa panginginot ni Kuya Engineer ang Ranz Borse San Espiritu Santo. And siyempre, Kanbrat, sa panginginot ni Kayo, Ariel. Sir, good afternoon. And sa gabos na nag-gibo, nag-isip kan mga senaryos, lalo na kay Sir Jeff, good afternoon. And of course, kan si Sir na Bong Banda, si Architect, ano sungaran ni Architect? Babae, Lagman, saro sa mga major sponsors. And siyempre, kan Albay Provincial Government, sa panginginot, kan celebrante sa aga na mga birthday, Governor, Attorney, Edsel, Grex Lagman, and Sirigman sa mga Eagles Club, na nagtaonin expersos para sa katuparan ang nasabi ng airsoft competition. Ang Albay Bicol Region, sa panginginot ni Kuya Gob Gary Mayor, and kan QM Daraga Eagles Club, sa panginginot niya pa, sa Daraga Lady Eagles Group, QM Daraga Lady Eagles Group, sa panginginot ni Ate Gemma, and sa Kagsawasirangan Eagles Club, sa panginginot kan yours truly. Di ba? Nangyari po sa airsoft competition. And to all participants po and sa nag-champion, congratulations. Nangyari po ito because of kaisipan kan organizer na makapaabot nin ayuda duman sa mga evacuees o kaya duman sa mga taga-evacuation center kan Santo Domingo, Albay. Sir Pres, pa-shoutout po kay Sir Albert Artiaga. Birthday ngo niyan. Oy, happy birthday, Sir Albert Artiaga. Ano lamang sabi ni Sir Ronel Juneda Apirin. Sir Ronel, ano nag-imbitar? Maski nga yan bastang magrita, lalo na on air, okay na nga yan. Baan na, okay na talaga. Kaya happy na birthday pa kay Sir Albert Artiaga. Sige!
Mahiling kita digdi. Minsan, aran yun ang comment digdi sa cellphone. Mayo. Aray daw. Sukat nga, nagpararantabay kami sa imo last week. Dahil ka man nagpasirip. Okay. Uni na. Bay na nga na kan isyo. Duman nga na kita sa mga natural na isyo. So mga observasyonista dyan sa luwasan. Nangangapudan tabi ako sa chief kan PNP, asin kan chief, kan PSO, kan banwa ang kandaraga. Kung pwede tabi, tauhan talaga tabi. No, tawan nindo, lakgan nindo ning tao dyan sa may pedestrian lane mismo tabi, lalo na sa mga matawong lugar, arog kaining sa may, digdi sa may LCC, duman sa may Bicol University, matawo-tawo na ha. May nag-arabot ng mga estudyante, nag-enroll. Ang mga driver talaga Puera de los Obos, siguro sa Sangatos, mga 80 ang tarantado. O, kaso bago may nahiling ako, nasa pedestrian lane. Nag-pick up nin pasahero. Tama ba yun, Chip? Tama daw yun, tabi mga law enforcer. Garusala, di ba? Kung may tawag ko ta duman na enforcer, okay, may traffic enforcer, posible ko ta itong napauro abante, tanganing duman mag-pick up, bakong sa tangod kan pedestrian lane. Ngunyan, ayaw na ko salbot na binusinahan ko, pipaandar, sala ko manggayon dito, pipaandar, o hindi tanpang, day pangani, so, sabi kan Bisaya, diri pangani, in lalapatan, buri, in papair na, day paday nakatukaw, pinaandar na, o di tan pabagang matikwang. Jesus Maria Joseph talaga. Ano nata daw taday na didisiplin mga driver na ini? Ano? Alat ko, natamay nag-aapod sa sakuya. Hello? Alat mo sa nako. Madali na, nag-programa ko pa day. Taw-taw sa mauli na ka. Madali naman. Live ka patingon yan sa sakuyang programa. Eyo. Sige. Ayogon mo an. May gigibunda siya sarong sara daw. Sauna ko kaya alas 5 pa maabot. Anyway, diretso. Dakol po na nangyayari. Yellow box nang pipick up kay pasahero. Warain so kadakol-dakol tabing PSO. Ugaring pag may violasyon, pintataralikodan man sa nanindaw. Kung yan tapo, tamay madidisquido. Kulang talaga, igwamang kutana, natalikod, nataday gayo di aram, kung yan, o pulis. Suporta rin na nindo pulis. Marika mo tamay badil. Kulang sa pagkasabot. O takot lang talaga sa driver. Ang mga driver talaga, maski ako takot Garong mga maisugod perme. Garong perme madali. Mailing mo sa gilid may mga tubo o kaya screwdriver. Dahil taram, katibad may mga badilpan. Tibad may mga badilpan na kunyan yan. Kaya perming tigdadali ang mga pagiling ko sa kadaklan na mga driver. Kaya siguro tarakot man iniong mga enforcer. Kung araw kita kaan, dahil kitang maginibo, dahil mangyayaring katano sa ipag-abot yan. Mahalat na sana kitang may madisquido. Kapasil man sa nakuta kung gigibuhon kung magdangog ka mo sa sakuyang advice. Magkakamo ki-designated loading and unloading area dyan sa sentro. O kung mag-uwi o araban tinindo naman, taganing maiwasan din ang congestion sa may sentro. Maluya. Gusto sana pagparasurunodon, so sa indong kaisipan maski sa raltuman nga na
Ah, iyan sa ng mga slow vehicle nindo mga uyan sa Legazpi may mga buro bike lane. Katarantaduhan po. Paano diyan mag-agian bisikletang may nakapark? Ikaduwa, pag nagmotor ka sa gilid na maluya sa padalagan mo pag kakatong ka kan jeep na may na mapundo. Daing ka mo nata nangyayari, daing enforcer kulang. Okay man kuta na daing enforcer nakabirilo sa mga daing restro, sa mga daing pero ang piga ko niya tadig di so disgrasya kaya pag na lisensya na nagamotor, pagbigyan ni nindo. Pag na-imbulto sa disgrasya, bala man siya. Albata naman yung pasunod moan. Ano nga yung pasunod moan? Ay! Ngonya na hapon, suna ni Presidente Bongbong Marcos. Ako din nagpaparahiling po kaya Hindi ako nagpaparahiling kan mga sona kan mga iyong man sana. Dapat tungkusan tabi ang pinaka-importanteng mga agenda digdio sa Pilipinas. Arog kan sarong kasuarin nito, Biyernes o Sabado, kan magulat sa banwaan an mayor kan banwaan kan Daraga na si Mayor Awin Baldo. Sa pinahiling niyang adpira ito, anong uwalo na puntos kan siya magkandidato, magdalagan bilang mayor, ansay ang tutungkusan ng mga programa, agaro anong ito. So, okay man, halos natawan man nin gabos na atensyon itoong ano na po niya baya ka ito? Natawan man kipuntos alagad bako paman 100%. No? Bako man 100% pero natawan. At least inagihan niya. Na-address kumbaga. Ngunyan an sarong pigaran tabayan kan mga interesado sa SONA o sa mga isyo digdi o sa Pilipinas o yun nag-arantabay sa SONA kan presidente. So makiapot-hapot na sa kita o ma-review, ma-rewind, ma-review na sana kita ta naka-live man yan o kaya naka-record kung ano ang pig para taram kan sa tuyang presidente. No? So, sa ibong kayan, nagkaigwanin garo transport strike sa Metro Manila ngunya na aldaw. Siguro, gustong ipahiling o ipamati sa presidente ang sa indang mga hinaing katakot kan ano ito, so gusto baga, so phase out kan mga jeepney digdi o sa Pilipinas. Kung kaya, duman sa tinampo so mga drivers and operators kan jeepney para siyempre hagadon na dae pagwaraon ang jeepney sa Pilipinas. So, napadaraan man nga kita kan presidente o kan Office of the President kay Memorandum Circular number 25 yugon mo nakakuha ka baya ngaya ka iyan. Umanap ka din o sa bilog na radio station o ako lang ang may kopya ka ini na Memorandum Circular number 25. Nakalagdag din. Office of the President of the Philippines, Malacanang. Memorandum Circular number 25. Abinig in view of the forecasted inclement weather brought about by Typhoon Igay
and the scheduled 72 hours transport strike in Metro Manila. Work in government offices and classes in public schools at all levels in the National Capital Region are hereby suspended on 24 July 23. Ikaw ka mo kayo na eh. However, those agencies whose functions involve the delivery of basic and health services, preparedness, response to disasters and calamities, and or the performance of other vital services shall continue with their operations and render the necessary services. The suspension of work for private companies and classes in private school is left to the discretion of their respective heads. This circular shall take effect immediately. By authority of the President, Lucas P. Bersamin, Executive Secretary, Copy Fornes, Bicolnet TV, through Ariel Arieta. Saka, kayon ka mo sa ade. Isa. Ako sa nanad ko. Bicolnet lang, anad ko. Ngunyan, ini bagang jeep. Aloy na bagay niya anong isyo? Nasasalidan kan mga Euro 4. Dahil talaga minatugot ang mga owners and drivers kan mga jeepneys because malapirang taon na nasuspended ini o tinawan ng extension. Naman ba ki problema? Ano? Dahil man ki problema, ano daw ang pinakarason tabi kay ni ano? Gusto talagang iporsige kan Department of Transportation. Ang napag-phase out ka iniong mga jeepney. Dahil kung maladok maisip, takon sa usok, nga environmental friendly ngayon sa salita, igwa baga po ki emission testing center bago po mag-rehistro ang auto. So anong rason? Garuan pipace auto nindo kay ribaso emission testing center. Takon yaon ang Euro 4 nindo tapos may emission testing center manggiraray salbatan ng kaisipan-an. Bakong iyo po, puro ahat talaga ang pahit kung arog ka yan. Pero nga sabi, mas maray pa dahil sa jeep kay ning mga Euro 4. Puda, malo non ang Euro 4. Milyon. Iyo iyan tabian na medyo naliligaligan an sa tuyang mga kaimanwa. Ano daw tabi talaga ang rason kung natapi-face out on ano? Basta properly maintained ining mga jeepney ta. Iyan talagang mga lapa na pasulo, padaranan sa junk shop, matititanos man ang mga pasahero. Dapat properly maintained, malinig, medyo okay pang mga appearance, physical appearance kan jeepney, malinig ang laog, ang upholstery, bakong paraknit. Iyan man, pero itong mga garage, aralian na yan. Pero dahil pag sa realidad, dahil gabos, tamatanos man po ang iba kadaklan. Nakadiferensya na sa nasa driver, tamay mga driver na abana, kabalaso, bas na maray. Kaya iyon na lang po ito ang pagtawan nito kay attention kung paano po mapapasiram bakong salidahan. Sabi nga ni, pag may problema, karuman sa non-organisasyon, na may mga membro na may disgusto sa mga opisyal na nakatukaw, gustong saralidahan. Ang dapat kaiyan, kung may problema, hanapan ki solusyon, tabangan, bakong salidahan, arog kaiyan. Pero kung dahil naman talaga nag-function, ay dapat salidahan naman talaga. O kaya may mga dual function, may talagang nawawara na attention sa saro. Hindi yan. Pero susog sa lay. Dapat due process. Parehas kan mga barangay official.
Sa laog kay haluyo na nagkara ka. Kuya RJ, Murada Barrios, good afternoon. Maray na po niya tabi, Kuya Idol Pogi. Arog sa mga barangay opisyal. Haloy-haloy na nagkara ka. Tapos dahil ka mong nahiling na asenso. O pagbawagan sa inyong barangay, iyong iyo. Ayan, sa ralidahan. Arog sa Orosite, sa salidahan ni Kuya RJ Murada Barrios, so barangay kapitan, o kaya siyan madalaga na kapitan, suportaran tabi nindo, mga taga Orosite. Ta ini, maurag ining tawo ing ineo si Kuya RJ, Murada Barrios. Maray ining leader, mapinadaba ini, nin constituente, ning pag-iriba. Bako ini kuripot, dawa anong oras nindo ini hanapon, makukuan nindo. Kung ano man ang sa inyong kaipuan, itatao ka ini. Kuya RJ, Murada Barrios sana, Barangay Orosite, Legazpi City. May bayad tabi ito, Kuya RJ. Una mo libre. Iyaw. An oras 39 minutos makaliyes an alas 4. Mga kasurog, mga karandar dyan sa nakamo. Tabi ta mabulta ang programa matapos na ang nagkapirang pagirumdom. No? Di nag-abante. Ayaw, dyan sa nakamo, mabulta ako. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotevio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Okay, mga kasurog, mga karandar, mga kaimanwa, buwelta kita sa programa. Okay. 41 minutos makalisan alas 4. Honea, kasubagot sabi ko, nagdadakon na naman ang mga, o kaya garo na, o kaya madali na, maging garo may festival sa mga sentro, kan mga syudad ibanwaan. Nata po ito, uni po nag-enrollan na ang mga estudyante, hali pa sa iba-ibang lugar, kan Pilipinas. Ay, kan Pilipinas, kan Bicol. Iyaw. Ngunyan, may problema akong nahiling digdi sa mga sa mga maireskwela digdi sa sentro, nahali pa kung sa insay na kantukan Bicol Region. Iyo po, sa indang maistaran, ngunya na ireskwelahan. So, dapat po talaga atang pa nag-irimos-imos na po kamo. Ako sa nailingkod, halos paranuan.
Piranang boarding house ang dinumanta Parano. So hirak man sa inan i-restart. Siyempre, mapaparayo yan kung sain, ang sabi nga ni kaitong taga-Kamsur na nakaulay kong ina, kundi nga yan makakuha digdi o kiistaran. Ta siyempre, naghaharanap man po yan kan buro barato, tabako man kabos na pagkabuhay kan magurang maray. Ang iba dyan talagang gigapang sanaman ang saindang aki makapangiskwela man lamang. Pero ang nangyayari, kulang po. Maistaran. Alangan man mag-hotel po sinda, matanglay po ang per day. 750 ang per day sa hotel. Samantalang sa mga boarding houses, bed spaces, mga 1.5 sana okay na. Libre naman dyan ang nagkapira, tubig, depende sa previous kan na may boarding house. Kung kaya, grabe, nagrilibot-libot na hiling ko, tiya, ako ba, maprograma, padigdi ako. Nya ko, garo naghanap ng boarding house, naka-enroll na to, may mga daradara bagang birth certificate, may mga daradarang ballpen, may, kung ano-ano, may hiling mo ang ma-enroll, may kaibang ina, so iba dahil nakaipuhan ang magurang. Naghanap po nga kami ki bed space. Nya ko dyan, dakulong dyan ki bed space in the sana kung may mga bakante pa. Yung kaan. Talagang sa sakuyang obserbasyon, sa panahon na ini, ubos na. Ubos na. Parano na. Pero iba pa man siguro, so nag-back out baga. Garo man sa na-enrollment, maka-enroll ka dyan kung may mag-back out. Maurag man kuya, salamat. Nadangog mo na kuya Rex. Barato sanaan. Sa iba, agadang kakan, pinakababa kan, 3 pataas, 5 pataas. Sa mga istasyon na iba, 10 to 20 mil. O, di baga, barato sana. Kaya, nuwaring ka first payment. Garong nga gibon ko yang 6 months nga yan na ads ko. Tama orang. Garong nga gibon ko yang ki anong na bulan. Pag nagustuhan ko pa nga hanggang ang Disyembre. Klara doon, budak so mga personal recommendation may pabaga. Talagang makakadali. Pirming kikitaan sa imong negosyo. Kaya huwag manghinayang sa itatao mo sa istasyon. Okay. Iyahan na. Mga estudyante kaya kamo, dapat atab pa. Dahil kamo magpara by chance ta. Ang by chance kaya, dipisilon. Good if igwa talagang mako. Pero kung mayo na mapirit, bata. Saka na ako maistorya. Pag kiniblit naman ako, kunyan. O, i-share nindo tabi, kuya, mga kuya. Ronel and Babes, i-share tabi nindan sa tuyang programa. Tanganing ining may mga negosyong kunyan sa tuya. Waras man. Bago ako mag-sign, tapos, mag-extra, ima-commercial pa akong sarap. Nakaning 3 spots in 1 program. Ano kaya, Rich? Narumduman ko kaswapon so ulay-ulay. Pag arum nga kay niyan urang, maros dos nga so kunyan. Nakulo na naman yang kunyan. Puro haka-haka, Pero mas baray na po, mga kasurog, mga kaimanwa, nag-andam, Kung sa hilang, it's better nga to cure, it's better to prevent than to cure. O garing, iba talaga nagkaralag sa isip kan tawo, mapilyo ang utak kan tawo. Salamaton tabi. Kuya, pwede baga
1 year. Garo ginagayunan ka. Ha? Mawara kang production manager mi kan. Minagibo. Gusto mo yaw pa suritrato mo, sabi kong ikag mo suritrato mo. Takaning mas ayos. Aha. Good PM tabi, sir. Order ka po, sweet corn po. Dai, anon ah. Garo daing maluto, tabi. Oy, garo sa agar labo-labo ini duman ano. Kuya iyan, yaw ka dyan. Haing ka. Nagkaroon dahil ka nag-intra sa comment ko, Kuya Ian. Maray napon po dyan sa laog kan na provincial capital, lalo na dyan sa opisina kan na gobernador, na nag-aantabay iyan sa satuyang programa. Maray napon po sa saindo. And siring man dyan, so dyan sa, anong ba yung apod yan sa White House? Rest House yan. So mga tao dyan, good afternoon sa indo. And siring man dyan sa opisina kan DPWH, good morning. Natangya ta na mention man DPWH, iyo to ipiktuk-tuk na naman oh. Ngayon, tinampo. Tapos ko nung yung bagong siya minsan, siya na naman. Bago! Marayon pa! Ingkiling na naman! Ay, Diyos ko! Inanin Diyos, patawada sinda. Lilupigan na lilupigan. Ang buwis kan mga Pilipino. Pero po, dahil kitang maginibo, tayo na nasa proyekto. Dahil man nga kaming maginibo kayan, o nga arandar, umurupundo ka dahil nga kayong maginibo kayan. Kan tayo sabi kang politiko. Yan na nga ang problema, tanatapig paparagi pa dyan sa politiko, mga proyekto. Sindaman sa nananginginabang kiusto. Wala, tok-tok, tok-tok naman, semento digdi, ispaldo naman, aray ko, Diyos ko, Lord. Paik sana, balang araw, may makaabot mang kansa sa tuya. Kuya Rich, pangyari ni sa Pilipinas kung mahal. Bagong karaw, ito talaga, makulog sa buot, pag mailing tang araw kayo, makulogon sa buot. Samantalang igwapo diyan ki mga tinampupang dugi. Day pa nalalaog, day pa napipenetrate ki auto. Ultimong motor si sakit, nataputa day nindoan diyan italtag ngo ng ibang proyekto. Diyan nanguna ko ta, tanganing sa kanaw, di pagkatapos kaya ni, tuktok ko naman ito naman. Pagkatapos ka naman, tuktok ko naman ito, at least may mga tagong proyektong day nahiling kan kadaklan. Lalo na kan mga taga-media, day nahiling, okay lang. Ako kaya, mapigari ako mapaluha. Pag may nahiling ako, kiarog kaya ng mga proyektong day pangani, nagahaloy, tutok-tok ko na naman. Amug-amug ang kontraktor. Oy, mga kontraktor! Nan barang, ang apo dyan, kuya, Kinitaan Highway. Ano pa? Pinagkitaan Highway. O duman, may saro akong nahapot sa kumusta man dyan ang tinampo sa Indo pa, sabol naman. Magayon na ba ganyan ko ang tinampo pa siring dyan, iyukuta na ngaya. Nudi ngayon, pig para aragyan niya contract, nagkagaraba man giraray. Kaya ngaya hasta sa ngunyan, iyo man giraray ngaya. Na pigdudugi, tapos baratak, dahil ngaya ang kamugtaking tinampo. Diyan po yan sa Partikan Sorsogon. Congressman! Ang gobernador, may pakiaram. Ang dahil man na na, kan proyekto, congressman siya na talaga tag. Naagi kuya sa kamot ni ko. Kaya nga, say ko siya, bigyan po nindong boss. Nga si kong pangyari. Ang mga politiko ba yan, grabe ka, powerful. Para maserbi ang kitulong taon.
Samantalang kamong yaon dyan sa mga opisina, diyan ka umaritiro. At dahil sa inyong pwedeng maghali, civil service sa nananggad. Pero grabe ang takot nindo kay politiko, ano? Yung etap, tibad haliw na ko. Dahil man mo pwede, haliw ka sa trabaho, tibad niya ako ilipat, yun lang. Pag pinag-initan ka, gigibuan ka talagang midyos. Kaya okay lang, lugod. Pahit siya na ka mo. Wala kitang maginiw, bataan buwis. Ang pagbuwis sa Pilipinas, mari kong voluntary. Iyan, na pagday ka magbuwis, garo ka man sa pigold up. Libong pati ako, kan estilo ko yari, it's kan kung paano implementar ang buwis. Diit na bagay, may buwis. Mailing ka, kumita ka gayud kay diit, agadan ka ng buwis. Dapat, diit na turos-turos sa mga maluya pa. Gulpyo ni do, yan ang mga darakula na kunyan, negosyante. Then, nakunaon man ang talagang income kaan. Hiling man sa pagkabuhay. Pero sa mga arog sa mong saraday-saday, na dahi pangani, gusto na nindo magputsiro, kami dahi pangani, nakakatina patuyo pa sana. Dapat so. Makakurkunyan sa nano. Tama po, mag-buwis kita. Daing buwis, daing ma-exister na estado. Pero, isa lang-alang man. Lalo na itong kapritsyo ki pirang tao, kapritsyo ki sarong tao, at mapaasan. So, taxpayer, Isus Mario, kagaan mabalde. Naramdaman nindong, biglang rin nalang kawan sa sweldo kan mga men in uniform, lalo na itong mga dibadil. Siya nagpaasan ba kung kita? Sinda, ayahay, kita, pordoy. Minsan makagulo-gulo. Pero ayos lang, nasa Pilipinas kita. Ang buhay sa Pilipinas, ang saya-saya. Maray na po si mate. More power to you. Salamat tabi, mate. Alvin Octavo. Ben, pahit sana kita. Salamat sa pagantabay. Kumusta sa imong kunyan? Ang BRTTH, maurag. Natangya maurag. Ben, ano mo si kunyan, tabi, mate? Si HR ba yang apod kaan o admin officer? Si ma'am na Octavo dyan sa BRTTH. Ano mo ba siya, mate? Tiyaon mo. Ahoy! Alatata! Sabi ko bago ako mag-extra, ma-commercial pa ako. Sige, dyan sa nagamong iraray, sa lawag ni 1 minuto, mabulta po ako, ha? Sige. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay.
Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Okay, balik kita mga kaimanwa, mga kasorog. Oras di peligro na pala talaga. Bueno, tanang buta kita kaparamentos na pamamaram dito sa programa maparam ng unako, ta sa aga naman mag-iribahan kita, ha? Kiraray sa ngaran kan sa muyang istasyon, sa ngaran kan sa mga station manager, Maestro Nilagtuon, and PM Tony K. And sa bilog na pwersa kan na Bicolnet TV. Initabi kiraray si Ayi Andes Arrieta an sa indong amigo sa Bicolnet TV. Sige, hanggat sa muli. Thank you very much sa mga